Jednog dana, usred guste šume, vuk začu i ode da vidi šta se to zbiva, a mišu na rep kamen pao. Miš mu kaže: Spasi me odavde i jednom ću ja tebi uslugu da vratim. a vuk mišu kaže: Sklonit ću kamen, ali kako ćeš ti mali meni uslugu da vratiš? uvek pomozi kada možeš, nije bitno da li si veliki ili mali, nekad tvoje malo nekom puno znači, čak i vuku pomoć miša fali. Još iste noći, na drugom kraju šume, miš začu Jao! i ode da vidi šta se to zbiva i nađe vuka koji je u zamku pao. Vuk mu kaže: Snašla me je muka, spasi me odavde i bit ćemo drugari. miš pregrize kanap i oslobodi vuka i spasi ga, iako je mali. Uvek pomozi kada možeš, nije bitno da li si veliki ili mali, nekad tvoje malo nekom puno znači, čak i vuku pomoć miša fali. Uvek pomozi kada možeš, nije bitno da li si veliki ili mali, nekad tvoje malo nekom puno znači, čak i vuku pomoć miša fali.